Kuule jah, no vaatame, see selgub töö käigus. No ma arvan, et midagi ikka on. Muidu ja kõik on selge, siis lähed eetrisse ja kõik meelest läinud. Üks teist on kokku. Aga nüüd selles suhtes, et kui pooled kohale tulevad, on hästi. Isegi nii või? Nii olema. Kogemus näitab me. Päris palju ostetakse, nii et ma vaatan salvestust, aga... okei. Aga ega väga tihti nende salvestusteni ka ei kiputa jõudma. No jah, tänapäeval on kõik nagu järele vaatamine, saavad rahulikult salvestusi vaadata, kui aega on. Kui ma pärast neile selle salvestuse lingi saadan, siis ma saadaks neile sooduskoodi ka e-poest teiste kursust ostmiseks. Jah. Sedama 15, mis Absoluutselt. läks ka nendele tasutud ja vaatajatele. Äkki haakub ära? Jah. Renderdab seda videot üpris kaua ja ma veel lõigata, et pigem saavad homme selle. Okei. Kas peab ütlema ka või? Ma olen neis kirjadesse pannud, et me saadame salvestuse kirjaga, aga ma ei ole vist kuupäeva lubanud. Võib öelda, et hiljemalt homme. Aga 2 minutit on jäänud ja need 4 on juba ukse taga. Panen ennast kinni ja lasen teised tuppe. Tavai. Kas sa ise tegeled selle audio, et audio on sees ja kinni või? Marko audioga või? Või jätamegi peale praegu? Marko audiot ei ole vaja ju sisse välja lülitada. Okei, selge. Või miks ma peab... Ei, ma lihtsalt küsin sellepärast, et mõnikord mõni see host teeb ise vaata kõike, jagab slaide ja korraldab audiosid ja neid asju, aga... Marko räägibki kogu aeg, jah? Jah, seda küll. Mõtlesid pärast, kes iganes. Mina ei räägi, aga nagu inimesed seal. Jah. Et kui eetri alguses on, meil on tavaliselt audio maa. Teed pilti ka? Teed ma pildi ka, jah. Teeb minu maa. Teised oleksid müüti peal või? Ei, meil on teine teema, et kui on eetri alguses mingid videod või asjad, siis on audio maas olnud. Aga Zoomiga ma ei ole Zoomiga niimoodi teinud. Ma olen lihtsalt teinud, kui on Facebooki ja need, et ennem ei ole audio sees, kui... Ei, seda introvideot ei ole, ainult Zoom on. Okei, tohi. Tee seda ka. Jah, muidugi.
No nii, tere kõigile. Ma vaatan, et 1 minutit on kell 3 läbi. Üht-teist juba on olemas, inimesed on saabunud. Ma loodan, et veedate järgnevad minutid ja poolteist tundi, ligi poolteist tundi päris korralikult ja väga kasulikult aega, sest kuidas rääkida nii, et sind kuulatakse, see on ju tegelikult elus võtmeküsimus olnud ja kuidas öelda asju õigesti. Minu nimi on Marko Kaljuveer, ma olen üle 30 aasta töötanud Eesti meedias, nendest 25 aastat Eesti Rahvusringhäälingus, juhtinud 14 aastat sporditoimetust legendaarse Toomas Uba järel ja saanud tegelikult vette vilet esinemisega, rääkimisega, sest olgem ausad, need esimesed aastad olid suhteliselt keerukad, sest keegi ei õpetanud, kuidas öelda asju õigesti, kuidas rääkida, kuigi ma olen õpetanud Tartu Ülikooli ajakirjanduse ja hiljem siis pärast ERR-i aega ka töötasin 5 aastat Postimees Grupi peaprodutsendina, siis tegelikult ega keegi algusaastatel ja karjääri alguses ei öelnud, kuidas võiks rääkida, kuidas peaks rääkima, kuidas peaks niimoodi rääkima, et sa mõjud hästi ja oled veenev ja ei räägi tühja ja ei räägi liiga palju ja samas, kui sa pead eetrit täitma, et sa ei räägiks ka väga vähe, sest inimesed tahavad kuulata ja tahavad ikkagi sinu sõnumit selgelt kätte saada. Nii et nende minutite jooksul, mis me täna siin räägime ja aega veedame, ma üritan õpetada, aidata ja rääkida oma kogemustest. Kõik, mida ma olen läbi elanud, toon kindlasti oma näiteid karjääri jooksul, mis on mind õpetanud ja uskuge mind, et mõnikord on olnud mul päris piinlik ja olen põdenud päevi, õnneks mitte nädalaid, aga väiksed näpunäited on olnud alati väga head. Nii et vaatan, et meid on siia kogunenud. Ma loodan, et tuleb veel inimesi juurde. Nii et alustame ja esimesena ja panengi slaidi peale, mis tegelikult räägib, et kuidas siis öelda asju õigesti. Nii, pikalt rääksin, täna ma juhin Kohila gümnaasiumi. Mul on siis üle 130 inimese tööl personalina ja õpilasi on ligi 900, nii et rääkimist, vestlemist on päris palju. Ja samas ka õpetamist on palju, sest lisaks sellele, et ma juhin nii suurt kooli, õpetan ka noortele gümnaasiumi astmes meediat. Ehk siis tegelikult seda sama juttu, võib-olla natuke täpsemalt öeldes, räägin ka õpilastele. No kõigepealt on niimoodi, et inimene peab mõjuma juba alguses positiivselt. Et ta ei tohiks olla kulm kipras ja olema sellises väga negatiivses ja halvas meeleolus, sest üks on selge, et kui me ärkame ülesse, me võime voodist ärgata ka vasaku jalaga, meil on kehv tuju, meil on kuidagi, ei suju kõik nii hästi iga päev. Et siis peame selleks õigeks esinemiseks, mis meil ees ootab või töövestlus või ükskõik milline kohtumine inimestega, kus peab esinema, kus peab rääkima, siis tuleb ennast viia õigesse meeleollu. Ma saan aru, et see võib olla kohati raske, keerukas, aga nii on, sest kui sa oled proff ja kui sa töötad inimestega ja pidevalt suhtled ja õpetad neid, siis pead sa kõik ukse taha jätma oma halvad meeleolud, ükskõik mis olukord võis sul tekkida kodus, töö juures, tänaval, rongis, bussis, autos, kõik see peab jääma väljaspool seda aega, kui sa oled inimestega ja räägid nendega. Kõigepealt on see, et lisaks sellele pead sa ka uskuma seda, mida sa räägid. Et ilmselt ma olen tähele pannud seda, et inimesed kiiresti märkavad ära, kui sa räägid mööda minnes, kui sa räägid niimoodi üle jala ja su jutt ei kõla tegelikult üldsegi veenvalt. Et sa pead uskuma sellesse, millest sa räägid, sa pead loomulikult seda valdkonda ja teemat tundma, aga sa pead ka inimestele sisendama selle aja jooksul, kui nad on koos sinuga, et sina oledki see, kes õpetab neid, kes parandab nende näiteks tuju
kes tegelikult räägib sellest asjast, mida nad on tulnud saama, kuulama. Ja kui sa usud iseendasse ja usud, et su lugu ongi väärt kõnelemist, siis võib olla üsna kindel, et ka inimesed kuulavad ja usuvad seda, millest sa räägid. Et kui sina ei usu endasse, siis ei usu seda mitte keegi. Et sellise positiivse energia edasi kandmine, see on ka väga tähtis. Ja teine asi, kui me hakkame rääkima või kui me esineme, siis me peame ennast ka kuidagi motiveerima ja me peame uskuma kõigesse sellesse loomulikult, mis me räägime, aga peab ka mõtlema sellest, et mu asi õnnestub. Et sa psühholoogiliselt pead ennast väga hästi üles kütma ja olema positiivne. Muidugi see kehtib paljudes eluvaldkondades, aga kui sa lähed esinema, siis selge see, et väike närv on alati sees. See on loomulik. See peabki olema nii. Ma ei tea ühtegi näitlejat, kes tegelikult ei tunne enne lavale minekut väikest närvi. Või kui ma meenutan siis selliseid legendaarseid näiteks spordireportereid nagu Toomas Uba või Tiit Rääk või Lembitu Kuuse, siis nad kõik olid suhteliselt ikkagi elevil enne eetrisse minekut. Et nad ikkagi keskendusid ja nad uskusid sellesse, et see ülekanne või see esinemine õnnestub. See on ka päris tähtis. Et psühholoogiliselt peab inimene ennast ette valmistama, et kõik läheb hästi. Need on lihtsalt väga sellised tavalised teesid ja tavaline mõtlemine, aga sa unustad selle tegelikult ära. Ka mina enne tänast eetrisse tulekut teie ette mõtlesin, kuidas tehniliselt asi võib õnnestuda, kas ikkagi vaatan õigesti, kas see kaamera võtab peale, kas need tehnilised nüansid, millega siit kokku tuleb puutuda, töötavad. Et need asjad võivad siin endast välja viia, aga kui sa suudad üle olla, loomulikult õpid ära ja siis säilitada seda positiivset energiat, et tegelikult mul kõik õnnestub. Et see on ka tähtis. Õige meeleolu siis. No selge see, et mitte ühtegi esinemist, ettekannet, mitte ühtegi ka töövestlust ei saa võtta nagu üle jala. Ma teen ära, et ma olen nii kõva mees ja ma oskan rääkida ja ma oskan seda vestlust üleval pidades, ma tean, kuidas ennast väljendada ja nii edasi. Või siis teema, ükskõik, kas ma räägin majanduslikel teemadel, ma räägin tavalistel olme või argi teemadel, et küll ma selle ära teen. Et tegelikult ettevalmistus on A ja O. Kõik asju pead sa harjutama enne ka ja paned endale isegi kirja. Et mina sellistel suurtel esinemistel olen alati pannud kirja endale võtmesõnad, võtmeteemad, sest ikkagi närv on sees alati, on ju, ja võib midagi meelest ära minna. Et ettevalmistus tuleb teha enne, et minnes siis juba rääkima, minnes juba esinema, minnes oma nõu jagama, et sul oleks tegelikult kõik asjad väga-väga paigas. Sest ootamatud olukordi võib hästi palju tulla ja mul on olnud ka väga palju erinevaid olukordi, kus ma ütlen, et siin seda teemat ei pea või seda esinemist ei pea väga palju ette valmistama, sest ma olen seda varem ka teinud ja pidevalt teen seda nii-öelda igapäevaselt isegi, et siis ma justkui võtaks asja kergemalt. Ja karistus on kohe kerge tulema. Et näiteks midagi ununes, närv oli niivõrd üleval, et lähebki meelest ära. Ja ei tulegi meelde, et millest ma nüüd pidin rääkima. Ja veel, mis on minu jaoks väga oluline, et kui me räägime nimedest või räägime numbritest, et igal juhul nimi, kui on kahtlus, et see võib mulle meelest ära minna selle vestluse käigus või selle esinemise käigus või selle intervjuu käigus, et tuleb üles kirjutada. Ma olen eksinud muuseas nimega. Küll olen öelnud perekonnanime näiteks valesti ja need on tegelikult andestamatud vead, sest kuulaja, eriti tänapäevases kiires inforikkas maailmas ei andesta sulle eksimusi, sellist eksimust, kus sa eksid nimega. Sest nimi on inimesel ju kõige tähtsam. Teist nime sul ei ole. Ja kui keegi, eriti reporter või ajakirjanik näiteks on ju, või ka esineja suurel sümpoosiumil ettekandel eksib nimega. Näiteks tõi sind välja hea näite eeskujul näiteks
aga ütleb nime valesti. See uskuge mind, et te ei kõla veenvalt, te ei kõla usutavalt enam edaspidi, sest eksisite väga lihtsal moel. Mäletan seda, et president Arnold Rüütel korra eksis Andrus Veerpalu eesnimel, kui Veerpalu oli veel tipus, kõik need jätame need dopingujamad kõrvale, ütles Andrei Veerpalu, kes ju ta sai riikide kautasu. Aga no juhtub ka parematel, on ju. Aga siiski tehke märkmed, pange nimed kirja igaks juhuks, kui te kahtlete selles, sest mine sa tea, mis võib pingelises olukorras nagu olla. Ja nii nagu tippsportlased näiteks esinevad või teevad trenni enne oma esinemist, siis nad ju kõvasti harjutavad. Ja paljudel sportlastel on ju tegelikult see, et kõik nad on ju füüsiliselt väga ettevalmistanud, aga alati võidab vaimselt parim ja tugevam. Nii on ka esinemiste ajal. Et kui te olete positiivne, olete head energiat nii-öelda täis ja olete harjutanud, siis see on kohe tunda ja te ennast tunnete tegelikult palju-palju paremini. Nii et harjutamine teeb meistriks, see on vana klišee, aga tegelikult see vastab väga tõele. Et enne esinemist võib ka harjutada väga palju sissejuhatust, sest tegelikult väga tähtis on alustada õigesti ja täpselt, sest see lisab enesekindlust järgnevaks ettekandeks, järgnevaks esinemiseks. Niisugused lihtsad nipid, aga nad töötavad. Ja selge see, et mitte keegi ei sünni heaks esinejaks, mitte keegi ei sünni nagu teadlaseks või olümpiavõitjaks või maailmameistriks või oma ala maailma tipuks. Et selge see, et ta teeb selle nimel väga kõvasti ränka tööd. Nii on ka esinemise puhul. Et teatud nüansid tuleb läbi mängida, panna endale üht-teist kirja ja ka harjutada. Et üks paremaid esinejaid tegelikult, keda ma olen video vahendusel palju vaadanud, on minu hinnangul Steve Jobs. Aga lugedes tema elulugu ja lugedes üldse internetavarustes tema kohta käivad igasuguseid jutte ja tekste, siis ta oli geenius, oma ala arvutigeenius, aga ta oma esinemistel, kui ta tutvustas iPhone'i või iPad'i või kus ta käis, siis ta tegelikult harjutas väga palju seda esinemist. Nii et tipud harjutavad. Nii et oma kõnega tuleb selge see, et tööd teha. Et võiks alati teatud, ütleme siis nagu üksikasjad kirja panna, kuidas esineda. Tuua mingi näide, kujundlik näide, mis tegelikult paneb loo käima. Et pärast ma räägin ja näitan ka, et mis on tegelikult võib-olla 7 veenmise põhimõtet, on ju, siis hea loo algus on tähtis ja alati ka kujundlik keel. Et kuivad faktid, numbrid, need ei tööta. Et rahvas hakkab vaigutama, vaatab mujale, vaatab kella, tänapäeval on ju nutiseadmed, kus hakatakse aega veetma, et võib ju kohe ka jälgida. Näiteks väga raske on noortele, või noored on õigemini väga selles mõttes hea indikaatoriks, et kui sa oled klassi ees, õpetad, räägid ja kui sul on nagu nõrgalt ette valmistatud see tund, räägin õpetaja seisukohalt, siis õpilased seda kiiresti nagu märkavad ja hakkavad kihelema ja tegelema muu asjaga ja segama tundi näiteks. Et see on ka hea indikaator. No selge see, et kui esineda suure auditooriumi ees, siis seal juba segamist sellist ei toimu, aga inimesed hakkavad vaikselt tegelema oma asjadega. Nii et kui igavalt rääkida, et selles mõttes tuleb alati kujundlikku keelt kasutada. Et nagu üks filmirežissöör loob filmi, alustades mingi nüansiga ja siis läheb sealt edasi. Hea on ka neid kirja panna, et kuidas ma alustan. Ja need sellised detailid, et mis nagu ei mängi üldse rolli, et oli aprillikuu või oli maikuu, kui toimus see sündmus, tegelikult see kuu ei huvita mitte kedagi. Et tähtis on see sündmus ise, see detail, millest siis nagu hakkab hargnema see esitlus või ettekanne, et see on ka väga oluline.
Ja mis on veel see üsna selline oluline, mida võib-olla väga paljud ei pane rõhku sellele, on, et räägi nagu ajakirjanik. Et põhimõtteliselt tuleb kiiresti, te näete on ju praegu neid slaide ka, on ju, selles mõttes slaidid on nähtavad, et räägi nagu ajakirjanik, ehk siis edastage see kiiresti vaid 1-2 lausega, see mõte. Et pikk rääkimine, et ei ole see, et kui ma nüüd pikalt räägin, pidevalt tegelen, nüüd umbes nüüd katkestamatult nagu kõnelen, et siis ma räägin väga hästi, et siis ma olen väga kuulatav ja nagu panevad spordireporterid on nüüd nagu kuulipildujast, tulistavad sõnu, tulistavad olukordi, aga see võib-olla see mäng või see konkreetne see võistlus seda nagu dikteerib, aga seal on ka omad nüansid. Aga kui te lähete esinema, pole ju tegelikult kiiret kuskile, aga selline paljusus esinemise juures ei ole ka hea. Et edastage see väga täpselt, kiirelt, see mõte, see olukord, 1-2 lausega. Kui ma siin juba Steve Jobsist rääkisin, siis kui Steve Jobs tegi jälle suure esitluse ja ta vist tegi isegi suures teatrimajades kohe lavadel ja seal olid kõik need Apple'i tooted, mida ta seal alati esitles, siis tuli lavale, rahvas loomulikult tuli Steve Jobsi pärast ja vaadata, mida siis jälle on leiutatud ja ütles, tere, mina olen Steve Jobs. Isegi mõjus, rahvas isegi nagu naerupahvatus, et see kõlas nii enneolematult, et kõik teavad, et sa oled Steve Jobs, aga see on kuidagi ootamatu. Aga see mõjus ja see on tähtis. Ja alati on tähtis, kui ikkagi võtame selle ka pinevuse kohe sisse, et räägime kohe mõnusa sellise põneva elemendi ära, millest hakkab lugu argnema, oli koroona aasta algus, on ju, või oli kevad 2023, ma olin just siis saanud midagi, on ju, või mingisuguse isikliku laadi kogemuse anda edasi publikule, see alati publiku seas paneb nagu kõrvu kikitama, et ma saan ka temast mingi osa. Ma saan sellest tuntud esinejast näiteks või sellest tuntust inimesest saa midagi teada. Ma tulingi sellepärast siia, et temaga rohkem delikaatselt tuttavamaks saada läbi selle esitluse, mis ta mulle tegi. Ja see mõjub hästi. Et see on selles mõttes hästi tervitatav. Ja alati see, kui on midagi nagu uut ja ootamatut, see on alati selline värskendav. Et midagi sellist, mida võib-olla publik sinu käest ei oota, et ma täna räägin just nimelt sellest. Nii et räägi nagu ajakirjanik, sest kui mina olin nagu televisiooni ajakirjanik ja televisiooni toimetaja, siis nägin, kuidas Aktuaalse Kaamera uudiseid tehakse ja kuidas ise oma uudiseid tehti ja üldse, siis alati ajakirjanik paneb kõige tähtsama ja kõige olulisema ja kõige rohkem puudutava info alati loo algusse. Et miks? Aga sellepärast, et sa ei vahetaks kanalit. Et sa püsiks selle uudiste kanali peal, konkreetselt selle minu loo peal näiteks, on ju, ja ma hakkangi rääkima. Ja nagu tagurpidi pööratud püramiid, on ju, et kõige tähtsam on loo alguses ja siis väheneb see uudiste kvaliteet selles nagu värskuse mõttes. Et lõpetan loo sellise nagu teada-tuntud faktidega juba, on ju. Aga alustan just see kõige huvitavamast, kõige paeluvamast, kõige põnevamast osast, millest ma täna tahtsingi nagu rääkida. Et räägi nagu ajakirjanik. Et seda annab õppida. Et tavaliselt uudised on sellised 90–120 sekundit pikad, on ju, et siis nagu pannakse alati kõige tähtsam kõige algusesse. Ja ettekande puhul samamoodi või näiteks ka töövestluse puhul, kui minnakse, et alati alusta kõige huvitavamast, kõige tähtsamast, mida sina ise arvad, et on. Sest ega sinu arvamus ei pruugi ju kattuda teise inimese arvamusega. Aga kui sa oled näiteks töövestlusel, siis teise inimese arvamus loeb hiljem, kas ta võtab sind tööle või võtta, aga antud hetkel pead sina
dikteerima ja mängima seda mängu sellega, et räägid, mis sind kõige rohkem huvitab. Selge see, et tähelepanu köitmine, alustage siis lühida ja haarava väitega, mis on alati oluline. Ja ma arvan, et isikupära on üsna oluline, sest ei maksa kedagi jäljendada. Jah, või kui mõelda, et siin niisugused tippesinejad, kes on üle maailma näiteks või Eestis, et kuidas keegi arvab, et võib ju võtta mingit snitti, natuke siit ja natuke sealt, aga päris kopeerida, ei ole mõtet, sest sina oled sina ise. Sina räägid ja kujundad oma isikupära ise. Näiteks töövestluse puhul, kui sa oled pädev, sa oled oma ala professionaal, sa tunned valdkonda, siis kindlasti pead sa olema isikupärane, et erineda teistest kuidagi moodi. Miks just sind tööle võtta? Et siis on tähtis see isikupära, millega sa välja tuled. Ja see lause, et rohkem pole alati, kehtib ka selle kohta, et pikk jutt ongi vilets jutt. Ei ole vaja igast tühja tähja ja rääkida. Ei ole mõtet sul rääkida pidevalt ja katkestamatult ja ilma, et sa isegi kuulaks seda küsimust, kui sa oled näiteks töövestlusel. Et räägi täpselt, räägi selgelt ja ära kunagi ka liiga palju räägi. Sest liiga palju rääkides satud hoogu ja võidki rääkida ennast kinni, lukku. Et tuli välja. Ja loomulikult on ka ausus väga tähtis, et sa oled siiras. Sa räägid oma asja siiralt, nagu ma alguses rääkisin, et sa pead uskuma sellesse, millest sa räägid ja tegelikult pead sa olema sina ise. Et ei ole nii, et sa hakkad ennast kuidagi paremaks tegema või vastupidi ka ennast natuke halvemaks tegema. Et kui ma olen töövestlusel, siis ma pean ikkagi rääkima sellest, milline ma olen ja mitte ennast väiksemaks tegema, sest kui tahad seda konkreetset tööd, konkreetset positsiooni või ükskõik mida, siis sa tegelikult teed kõik selle nimel, et see koht saada, aga samas sa ei tohi üle pingutada, sa ei tohi rääkida ennast suuremaks. Ja kui me nüüd ütleme selle lause juurde, et väljendage puhast rõõmu, siis negatiivsed inimesi ei taha küll keegi kuulata. Alati on positiivsus see, mis lööb, mis nakatab, mis tegelikult kõnetab ja väike naeratus ka, et see on hea. Et muidu on elu selline kurb, igav ja üksluine, et ikkagi elu nauding. Jah, on probleeme, loomulikult, aga öelge mulle, mis ajal ei ole probleeme. Minu mõnest nõukaajal, kus mina olen sündinud üles kasvanud, oli elu väga hull. Keegi ütleb ja kiidab võib-olla aega, aga tegelikult rasked ajad ja minu meelest on ajad kogu aeg keerulised olnud. Ja käib sinu üles alla, et kord on kergem, kord on raskem. Ja sinu oskus ja sinu tarkus on väljendada ikkagi teatud olukordades rõõmu, olla positiivne. Sest kui sa küsid enda käest, kelle seltskonnas sa tahad rohkem olla ja viibida, kas negatiivsete inimeste seltskonnas, kes kõigi ümber on väga paha või need, kes näevad elus ka rohkemaid õisi ja paremaid noote ja rõõmutundeid. Et kindlasti sa tahad olla nende inimeste seltsis, kes väljendavad positiivsust. Nii et väljendage ise ka puhast rõõmu. Alati see ei ole kerge, ei ole kerge. Aga esinemise puhul, rääkimise puhul, õpetamise puhul, et kui sa pead ennast väljendama ja rääkima nii, et sind kuulataks, siis sa peadki pakkuma emotsioone. Ja reeglina on need emotsioonid just sellised positiivsed. Ma ei tulnud negatiivset emotsiooni kuulama. Miks? Ma saan negatiivset emotsiooni kogu aeg ju. Löön teleka lahti, panen raadio mängima, lähen internetti ja ma näen ainult jama. Sõda Ukrainas ja kõik sellised olukorrad, mis maailmas tekivad, on ju negatiivne. Nii et puhas rõõm
on olla inimestega, kes näevad asju positiivselt, aga ka realistlikult. Ma ei saa väga palju muundada olukorda või seda situatsiooni olukorda, kus on, või seda maailma. Aga reaalsus ja negatiivsus, need on ikka erinevad asjad. Ja tavaliselt ma olen nagu märganud ka seda, et kui keegi lähebki esinema ja siis räägib ja seletab ja ütleb, et see oli vist ikkagi aastal 2023. Oota, las ma nüüd täpselt mõtlen, et tegelikult oli 24. No mulle kui kuulajale, mis vahet seal on? Tähtis on see sõnum, mis sa annad. Kui sa oled eksinud, palud vabandust ja lähed edasi. Et kui sa jääd sellesse pisiasja kinni, takerdus sellesse, et sa ikkagi oli, ma ei tea, kas oli see reis või see matk, kus ma läksin, oli see nüüd Narvas või oli see Kohtla-Järves, oli see Jõhvis. No vahet ei ole ju, kus tähtis, et see asi toimus, mingi olukord seal tekkis ja sealt saime siis selle nagu õpetava loo. See on tähtis. Kas see oli Narvas või Jõhvis, kas see oli aastal 23 või 22, kas ta oli veebruar või oli ta märts. Mulle see ei anna ju mitte midagi. Jah, sulle, kui sa seda läbi elasid, võib-olla tõesti, aga põhimõtteliselt see võtab sinu tempo maha, see võtab sinu kuulatavuse, pinevuse ja põnevuse nagu maha. Kui ma sind kuulan, sa räägid sellisena, siis ma ka vaikselt vaatama oota, millal sa juba lõpetad või millal sa järgmise teema juurde lähed või tuleb järgmine esineja hoopis. Nii et selles mõttes ei maksa sellistesse väikestesse pisidetailidesse kinni jääda. Et see võtab tempo maha ja see viib mind hoopis teistele mõtetele ja siis ma hakkan vaatama, et kuhu sa nüüd siis oma vabandamisega välja jõuad tegelikult. Nii et sellised esinejaid on küll ja veel olnud, olen tähele pannud. Aga lõpuks vigadest õpitakse ja ka mina olen selliseid asju teinud, nii et ma arvan, et selliseid vigu on väga paljud alguses teinud. Ja siis, kui me tegelikult märkame, kui me oleme enda jaoks tegelikult hästi üles ehitanud selle esinemise, räägime, järsku me märkame, et kuidagi saal on, ma ei tea, mõni hakkab ju ära vajuma vaikselt, on ju. Ja magama nagu, mitte päris magama, aga no siiski uneleb seal, on ju. Siis häälel on ju 3 tööriista. Kõrgus on ju, et kui kõrgelt sa räägid, tempo, kas ma vuristan või räägin selliselt monotoonselt või räägin paraja tempoga ja tugevus. Et see ka on vajalik vastavates kohtades esile tõsta. Et kui ikkagi lool on oma nii-öelda püent, siis seda võib ka nagu tõsta, rääkida hoopis teise hääletooniga. Et sa mängid tegelikult selle tempoga. On ju sa nii nagu ütleme siis pikama jooks, et alustad rahulikult, vahepeal on selline tempo muutus, keegi kiirendab, keegi aeglustab ja lõpus läheb andmiseks. Et niimoodi võib ka sina oma häälega mängida, seda on tööriistad sinu käes. Sa pead ise teadma, millal see põnev koht oli, on ju, ja vastavalt sellele siis tõstad häält. Või teed pausi. Paus on ka väga kõnekas. Pausi ajal võib nii mõnigi üles tõusta ja küsida, mis nüüd juhtus. Või siis tõstad häält. Teed oma hääle nagu tugevaks, võimsamaks. Et ka see aitab esinemisele kaasa. Loomulikult nendega ei tohi üle pingutada, aga siiski mõnikord on see tähtis. Eriti kui sul on sõnum edastada, sõnum öelda, sa tahadki ja sa peadki ütlema midagi, siis on see väga-väga oluline, et sa mängid oma häälega. Muuseas on tehtud ka analüüsi, milline hääl mõjub kõige paremini. Kui me võtame näiteks siis meeste hääled, on ju tenor, bariton ja bass. No mis te arvate, milline nendest 3 mõjub eetris kõige paremini? Isegi kui nad teevad näiteks mingid reportaaži või teevad kõnet, nad ei laula just eetris, on ju. Aga nende hääl on see vastavalt selline. Kõige paremini mõjub bariton.
hääletämbrile. On tehtud näiteks vormel 1 ülekannete reporterite seas küsitlusi või vaadatud neid hinnatud nende häälte järgi. Ja siis seal on just selline baritoni hääl osutunud nagu parimaks, sest ta mõjub kõrvale kõige parajamalt. Loomulikult see peab kaetud ja ümbritsetud olema hea tekstiga, hea rütmiga, hea info sõnastusega, hea keelekasutusega ja kõik need asjad kokku, aga siiski see hääl, ta ei taha, et oleks väga falsetis, et ta läheks ka liiga madalale. Et ka see ei pruugi nii hästi mõjuda. Nii et te saate oma häälega ka mängida. Ma olen siin kirjutanud ka, et Apple on suurim, Steve Jobs siis rääkis, tegi pausi, mobiiliseadmete tootja, paus maailmas. Et niisugused nipid. Teine asi, mida ei maksa eeldada, et te ju teate seda, et see on ju nii ja ma eeldan, et te olete kõik, ma ei tea, söönud seda asja või joonud toda ja käinud seal ja vaadanud seda filmi ja lugenud seda raamatut ja ei pruugi. Kus sa seda võtad? Et ei tasu eeldada, ma arvan, sest inimesed on väga erinevad ja see rikastabki meid. Ja minu arvamus ei pruugi üldse teie arvamusega kattuda. Et üks arvab nii, teine arvab naa. Ühele meeldib, nagu öeldakse, ema teisele tütar, nii et selles mõttes ei tasu kunagi midagi eeldada ja arvata. Sest teie arvamus ei pruugi kattuda teie auditooriumi arvamusega. Te võite küll, kui teil eesmärk on muuta midagi või õpetada neid või aidata neid, siis seda küll. Aga eeldada, et ta arvab nii ja ta arvab teistmoodi, ma arvan, et see ei ole mõtet. Ja mis on muidugi veel väga, väga oluline on ju see, et me oleksime esinemise ajal enesekindlad. Et me teaksime, mida me räägime ja kuidas me räägime. Nii et minul on üks selline nipp, kui ma auditooriumis esinen, siis ma üldiselt valin välja 2, 3, 4 inimest näiteks. Kes ka jälgivad, kes ka vaatavad, ma isegi ei tea, see on spontaanne, ma ei oska isegi öelda, et keda ma võtan. Aga näiteks ma suhtlengi 2, 3, 4 inimesega, sest kui ma hakkan kogu auditooriumit nagu otsima, jälgima, näiteks seal on 80 inimest või 100 inimest, mis see on siis? Mu pilk kogu aeg on ekslev ja ekslev pilk tekitab ebakindlust. Tekitab minus ebakindlust, sest ma ei tea, kuhu vaadata ja tekitab ka kuulajas. Sest ta vaatab, et see mees on naine seal, et on ebakindel, ta ise ka ei tea, tal on silmad kilavad kõik peast, otsib midagi. Nii et selles mõttes võib keskenduda teatud persoonidele, kas tuttav on või ükskõik kes on ju. Ja te räägitegi temaga, olete rahulikult on ju. Ja sest pilkkontakt on ju esimene kontakt, mida ma saan esineja käest. Ja kui see on kindel ja rahulik ja ta ei ole selle ekslev ja otsiv, siis ka ma kuulan teda tähelepanelikumalt. Ja hääletoon, sellest sai räägitud, sellega peab olema kindel, sellega saab mängida, sellega saad oma sõnumit edastada, nii nagu vaja on, kas siis korraks tähelepanu tõsta, hoida ja sellega nii-öelda tegutseda. Ja kehahoiak on ka, et ikkagi kui ma seisan, siis ma ei seisa käed puusas või jalad harkis või kuidagi seal panen jalad kokku või kuidagi teen kätega midagi nii, et kehahoiak peab ka rahulik olema. Jah, sa võid olla emotsionaalne žestikuleerida, sest kui sa žestikuleerid ja kui sa räägid, siis sa sellega näitad, et sa elad selle jutu sees, sa tood seda teemat kuulajani, vaatajani ja see mõjub hästi. Aga siin on üks probleem. Ei maksa üle pingutada. Kõik, mis on üle vindi, need on ka probleem. Eelkõige su enda jaoks ka, kui sa lähed väga nagu hoogu.
et ära siis ikkagi kätega vehi. Minul on natuke selline komme, et ma võin hakata väga palju žestikuleerima, sest ma olen emotsionaalne inimene ja reeglina selliste esinemiste juures pead sa oma emotsioone ikkagi kontrollima. Jah, emotsioon on hea, aga igal asjal on teatud norm. Sa ei tohi üle pingutada. Nii, kindlasti tuleb oma publikut tunda, et kui lähed esinema, räägid näiteks majandusteemadel, siis kõik, mis oled konkreetne majandusinimene, ettevõtte juht, oled ettevõtte tavaline töötaja, aga sul on vaja väga palju esineda, sul on väga palju vaja rääkida, sul on vaja tegelikult vestluses ka oma sõnum edasi anda. Me ei räägi ainult seda, et ma pean esinema suure auditooriumi eest, aga tegelikult ka see on igapäevane vestlus, igapäevane suhtlemine, millest me siin praegu olen rääkinud. Need kõik need elemendid saab kaasa võtta igapäeva suhtluses. Kuidas õigesti öelda asju? Kuidas öelda asju ka niimoodi, et need kohale jõuavad? Aga ikkagi, kes nad on, ma pean neid teadma, kuidas nad tegelikult infot tarbivad. Kui ma noortele räägin, ütleme siis koolis, siis ma väga arvestan sellega, et nemad tarbivad infot hoopis teistmoodi. Ma mäletan, et ma tegin siis ühiskonnatunnis, küsisin, et kes vaatas eile Aktuaalset kaamerat uudiseid. Palun tõstke käsi. Üks käsi oli. Ja siis üks oli ka niimoodi, et ju ta siis kuskil vanemate selja taga midagi märkas, on ja vanemad kodus vaatasid, aga tema nagu natuke vaatas, natuke vaadanud. Nii et 1,5 kätt. Et ma pean teadma ikkagi, kuidas see noor infot tarbib, et ma pean teadma, et mul on noored, ma näen, et mul on noored näiteks on ju, siis ma väga sellist vanainimesi juttu seal ei aja, et ma ikkagi arvestan sellega, et nemad võtavad oma infot TikTokist on ju, nemad võtavad Instast, Facebook on nende jaoks täitsa vana asi juba on ju, ja on sellised nooremad, kes vaatavad nii-öelda Snapchat ja kõik need, mis iganes need uued versioonid on. Nii et ma pean teadma publikut, ma pean tundma publikut, et rääkida nende keeles, et viia tegelikult oma sõnum nendeni. Siis kuidas nendel infot meeldib tarbida, see on ka vajalik teada, et kui on vaja näiteks hooldekodus rääkida kellegile või vanematele inimestele, siis peab teadma, et nemad tarbivad ja võtavad infot sealt, no kas lehtedest või ükskõik kust, et ma pean natuke arvestama ikkagi oma auditooriumiga, see on tähtis. Ja ka kui ma esinen majandusfoorumil, siis ma arvan, et peaks püsima ikkagi selliste nagu numbriinimeste nagu loogikas. Et sinna nagu väga sellist kunsti pärast juttu pole mõtet ajada, tuleb olla faktitäpsem, numbritega rohkem mängida, aga numbritega mängimine ja rääkimine on võimalik ka teha huvitavalt, on ju, tuua näiteid, et koos oli terve Narva linnajagu inimesi, on ju. Mitte, et ma toon seal mingi 50, 60 000, 70 000 inimest, vaid toon loon pildi neile, kujundava elemendi. Terve Tartu elanikkond võttis osa sellest sündmusest, massi mõttes. Et ma teadma, kellega ma räägin. Nii et noored on täiskasvanud ja liiga palju ehk liiga rohke tarbetu info, LRTI, et seda pole ka vaja. Seda see enne öeldud, et pikk jutt ei ole alati kõige parem jutt. Et räägi konkreetselt, räägi täpselt, räägi nagu ajakirjanik, muuda tempot, tee pause, kirjuta üles enne esinemist oma asjad, mõtle peas läbi see stsenaarium, kuidas minna edasi ja siis lähedki. Nii, nüüd et oleks asi veel konkreetsem, siis kinnistan praegu neid mõtteid, mis ma olen rääkinud ja räägin tegelikult nagu veenmise 7 põhimõttest ka. Et on ju, et ma olen kogu selle eelneva jutu rääkinud, ma nüüd kinnistan mõnede teemadega veel. Et tabava pealkirja põhimõte ehk on siis see, et alusta kohe oma parima materjaliga. Tegelikult see samane sõnum, mida sa tahad öelda oma auditooriumile vestluses 10 inimesega näiteks või ka töövestluses, et räägi oma asi lühidalt ja haaravalt väidetega ära. Tekita huvi selle esinemise vastu. Et see ongi nagu stsenaarium.
see plaan, mis sa oled tegelikult nagu teinud. Et hea on, kui sa oled selle peale mõelnud ja tegelikult, kui me nüüd mõtleme seda, et tabava pealkirja põhimõte, et väga paljud inimesed, kui nad tarbivad meediat näiteks, ei jõua pealkirjast kaugemale. Pealkiri kas huvitas või pealkiri ei huvitanud. 2 varianti. Sest meil kõigil on vähe aega, käib kõva võitlus aja peale, eriti tänapäeva inforohkes maailmas. See on kõva võitlus, see on konkurents. Ja kui sa oled alustanud uimaselt või su pealkiri ja näiteks, kui me räägime lehest on ju, või ütleme siis nagu meedialoost, pealkiri on ebahuvitav. Ma ei lähe selle artikli kallale. Ja sama on selle esinemisega ka või selle nagu esitusega näiteks on ju. Ära hakka pikalt laialt rääkima. Tähendate, täna tuleme siia selleks, et oleme sellepärast siin, et saada midagi teada, vot mul on siin nii ja naa. Et ei, täna me õpime õigesti rääkima nii, et meid kuulataks. Aga mõnikord on vaja ise ka kuulata. Ega see ainult see rääkimine ei ole kõige olulisem. Mõnikord pead kuulama ka, eriti kui on küsimuste-vastuste voor. Teine, et haarava lugude põhimõte, millest ma olen täna ka pidevalt nagu rõhutanud. Et rääkige kujundlikult, piltlikult öeldes, lavastage film. Tegelikult Eesti filminduses on minu meelest parim lause, mida kõik eestlased ju teavad, une pealt, see on meie klassika, ta on folkloori läinud. Kui Arno isaga koolimajja jõudis, olid tunnid juba alanud. See on kõik ära öeldud. Algus on väga huvitav, nüüd läheb lahti. Et lavastage see film, lavastage konkreetselt iseenda jaoks. Et ega see ei olegi niisama kerge teha, aga kui me teeme iseendaga tööd ja teeme nagu esitlusega tööd, siis me võime mingid nüansid teha. Mõni on hea lugude rääkija, mõni on halvem lugude rääkija ja mõnele sobib näiteks sissejuhatuseks rääkida ka mingi anekdoot, isegi muuseas juristid, näiteks kui on pidanud kaitsma konkreetset inimest kuskil protsessis. On isegi, kes on hea jutuvestja või hea anekdoodi rääkija, on isegi anekdoodi rääkinud, aga see on libastamise oht on ka suur. Sa võid eksida selle nagu vales kohas, räägid valet asja. Aga kui sa ei ole anekdoodi rääkija, ära siis räägi anekdooti, siis püsi ikkagi iseendas. Aga mõtle mingi lugu välja või ütleme, mitte lugu välja, vaid mõtle lugu juurde, et sul oleks siis nagu, mis kinnistaks seda sinu mõtet. Et räägi haarav lugu kujundlikult, õpi, et treenida võib igal pool, väiksemates kollektiivides, kui sa pead kuskil esinema suure auditooriumi ees, siis oma väike mõte või väike lugu saab ka oma lähedaste peale ära kasutada, rääkides neile midagi sellist, mida sa tegelikult kavatsed rääkida suurel auditooriumi ees ettekandes. Et see on jällegi nagu trenni küsimus. Et see ei ole kerge, aga mõnikord on see vajalik. Eriti kui sa oled oodatud kõneleja teatud teemal. Et uudisloo põhimõte on ju, mida sai räägitud, et oma mõtte peate esitama mitte ainult selgelt, vaid ka lühidalt. Pikka juttu ei ole alati vaja, korrata pole alati vaja. Et mõtled, et ma ütlen 3 korda üht sama mõtet, et siis jõuab kohale. Leiadate selle asja ära ja ma nagu kaotan huvi. Ja ettekanne ka muutub venivaks ja kuidagi korduvaks. Et uudisloo põhimõte on siis see, mis on alati nagu vajalik meeles pidada. Ja teine siis on pikivahe hoidmise põhimõte. Ehk siis teie rääkimiskiirus on ikkagi proportsioonis sellega, mida te järgmisena ütlete, ehk te peate mõtlema enne kui ütlete. Et vuristada või pidada nagu võitlust, et mitu sõna ma suudan nüüd minutis välja öelda. Inimesel on mingi piir, kui palju ta suudab vastu võtta, kui kiiret tempot ta talub. Et siin tuleks ikkagi, nagu autod on ju, et sõidavad teatud pikivahega, on ju, et kui keegi ees pidurdab ootamatult, siis sa jõuad pidurdada ja ei teki avariid. Et sama on kõnega ka, et ikkagi valige endale vastav tempo.
et su mõte jõuaks alati sellele väljaütlemisele nagu järele. Et sa ikkagi enne mõtled, siis ütled, on ju, ja samal ajal pead sa mõtlema järgmise lause peale. Et kõik oleks omaette balansis, mingid tempot peaks nagu säilitama, et muidu tekivad ka sellised eetamised, ootamised, parasiitsõnad, sest sul on tempo peal, on ju, sa kogu aeg räägid, tahad rääkida, oled sattunud hoogu, aga ajad igasugusest puljasugust välja. Ja siis tekivad sul, läks korraks nagu väike avarii tekkis, on ju, mõtteline avarii, ja siis et ka sellised asjad tekivad. Ja enesekindlus, nagu sai mainitud, et nii sõnade pilkkontakti, kehahoiaku kui ka hääletooniga siis väljendate enesekindlust ja positiivsust, sest nii nagu alguses sai öeldud, et iga ettekande alguses eelnevalt on inimene ikkagi natuke närvis. Täiesti loogiline. Ja mina näiteks enne esinemisi kohvi ei taha üldiselt juua ja ei joo ka. Et see tekitab mulle ka sellise võib-olla väikse sellise südame kloppimise. Noh, inimesed on muidugi erinevaid, aga kohv ka kuivatab üldiselt suud. Et ta võtab sul ka sellise nagu neelatamise, et sa tegelikult suu hakkab kuivama, eriti sellise pika jutu käigus. Ja enesekindlust võib ka saavutada, ma räägin endast, kuidas mina seda saavutan, et joon vett enne ka kaasas, näiteks ka siin täna on mul vesi. On vaja vahepeal kasta oma huuli, mitte üldse palju juua, sest siis hakkadki nagu kaanima. Kohvi ma üldiselt enne esinemist ei joo. Ja ka enne esinemist väike selline nagu sportlaselgi enne esinemist täiskõhuga ka ei ole väga hea. Siis sa muutud laisaks ja mõte on laisk natuke ja ei liigu nii kiiresti. Et see ka nagu on nagu erk ka. Ja üks asi veel, võib-olla see on minu isiklik omapära, aga mulle meeldib lähedastega rääkida enne otsustavat või sellist esinemist näiteks või ülekannet või kus ma pean tõsiselt nagu pikalt rääkima. Et see ka kuidagi rahustab mind. Et ma olen oma lähedastega kontaktis, paar sõna ja siis saavad enesekindlust. Sest ega meil on tagala kõigil. Tagala on tähtis. Sealt me ammutame jõudu, energiat. Ja ükskõik, milline see tagala kellelgi just on ju. Pere näol, reeglina ikkagi pere näol on ju, aga võib üksikud inimesi olla, kes tegelikult võivad ammutada ka, no ma ei tea, helistab sõbrale näiteks. Et see lisab enesekindlust, aga see on minu selline tähelepanek ja ma olen nii üsna palju teinud. Uudishimu põhimõte, et üldiselt parimad suhtlejad tegelikult võidavad sellega, et nad on uudishimulikud, nad on usaldavalt uudishimulikud. Ma toon alati ühe näite, mis mulle nagu väga meeldib, kui ma nagu kuulan intervjueeritavad, ütleme televisiooni inimesi või raadio inimesi või neid, kes käivad eetris ja tegelikult suhtlevad inimestega, siis Anu Välbal on üks suurepärane nagu omadus. Ta kuulab inimesi siiralt, tahabki teada nendest midagi. Just nimelt sellepärast, et nad ongi kutsunud sind stuudiosse esinema, et nad tahavadki ja tunnevadki sinu vastu huvi. See mulle meeldib. Et see on ka hästi teretulnud, et mul on positiivne uudishimu. Ja kui ma nüüd ka räägin ja ma esinen ja ma mõjutan inimesi ja ma panen nad kuulama, siis see uudishimu lööb ka minus nagu välja, et ma olen uudishimulik inimene. Ma tunnen selle vastu huvi, ma tunnen tolle vastu huvi ja kui ma olen seda uudishimu üles näidanud, siis ma küsin. Me pärast räägime ka, kuidas ajakirjanikule vastata, siis on ikkagi meediakoolitus, et me esineme, aga esinemine on ka intervjuu vorm. Tänapäeval on intervjuusid hästi palju ju. Meedias, sotsiaalmeedias, igal pool, töö juures, tööintervjuud. Et sellest me räägime ka kohe. Nii et uudishimu põhimõte on ka tähtis.
et ma ei ole selline enesekeskne ja tunnen iseendast vastu ainult huvi, vaid mind huvitabki maailm. Kuidas maailm toimib? Kas täna on hästi või halvasti? Kuidas te ennast tunnete? Kas te saite seda, mida tahtsite? Kas ongi see, milleks te siia tulite? Et tunnedki huvi, oledki inimeste vastu positiivselt uudishimulik. Ja oma ideede tõhusa esitlemise põhimõte on näiteks see, et on näiteks töövestlus või on mingi huvitav selline esinemine ja küsitakse ja viiakse natukene teid oma mugavustsoonist välja. Ehk viiakse siis sellesse piirkonda, mida ta hästi ei tunne. Ja nüüd demagoogiliselt ütleks, et alati on nagu võidukas, on võib-olla isegi õigem öelda see, kui ma viin selle vestluse või selle esinemise, kui mind lükati natuke küsimustega nagu mugavustsoonist välja, tagasi oma trumpide juurde. Ehk ma räägin sellest, kus ma ennast kõige paremini tunnen. See on hästi kaval nipp iseenesest. Et ma räägin just need, kui keegi hakkab minuga rääkima näiteks meditsiiniteemadel või kuidagi nendel teemadel, kus ma ennast nagu tead ikkagi midagi tead on ju, aga mitte nüüd nii palju, siis sa ikkagi laiatad tagasi selle teksti sellesse vanasse rütmi ja nendesse oma trumpidesse. Et siis sul on rohkem öelda. Et see on ka selline üks selline kaval nipp, et räägi asjadest, mida sa tead kõige paremini. Ja kui sa ei tea, siis sa ütledki seda välja, et sa ei tea ja küsidki või tunned huvi, aga lõpuks, et avaldada nagu mõju ja pääseda nagu esile, siis viid tagasi jälle selle vestluse oma nii-öelda ratta, rajal, kus sina ennast hästi tunned. Et võt selline nipp on siis nagu 7. mõte, mida võiks nagu siis meeles pidada. Ja sai räägitud, et kuidas anda intervjuusid. Siis tegelikult meie elu koosneb ju ikkagi küsimustest, keegi küsib, mina vastan ja nii ongi. Et muidu ma teada ju ei saa, kui ma ei küsi ja mul keegi ei vasta. Antud hetkel siis me räägime, et kuidas anda head intervjuud. Et see on nagu sama kõik. Tegelikult see jutt, mis ma siin olen rääkinud, need põhimõtted, kõik need asjad, need kõik korduvad. Sest selline veenmise ja esinemise ja rääkimise põhimõtted on ju üleüldised. Ega tegelikult täna on ju väga selgelt tehakse meediakoolitusi üsna palju, sest inimesed, juhid, kes peavad hästi palju inimestega suhtlema. Ja suhtlemine inimestega on ikkagi üks raskemaid asju. Uskuge mind. Et oma erialaselt vaikselt nokitseda, sa oled spets, oma alad täielik prof, ainult teed kõiki asju. Aga vaata näed, suhtled karuselt, näiteks sul on IT-spetsialist kas koolis või kuskil ettevõttes, jõle, vajalik inimene, lihtsalt vajalik on ju, sul jooksis arvuti kinni, sul midagi internet jooksis maha, mida iganes on ju, teeb mööda minnes ära, sest ongi palgatud selleks on ju, et oskabki seda teha. Aga suhelda ei oska. Nii et tegelikult te lähete vastu tahtmist tema juurde. Aga te peate minema. Aga miks see inimene võiks siis nagu hästi suhelda teiega? Sellepärast tehaksegi meediakoolitus hästi palju. Et ka sellised karused inimesed lõpuks rääkima õpetada, suhtlema õpetada. Ega õige suhtlemine ei olegi nii kerge, kui esialgu tundus. Sest selleks ei ole meid õpetatud. Aga kuidas anda head intervjuud? Kuna võib ikka nii öelda, et terve see meie elu on üks suur meedium, mis meid ümbritseb. Kogu aeg, sotsiaalmeedia tulek on ju löönud selle üldelu täiesti nagu sassi. Me ju kõik veedame aega Facebookis, Instas, on ju? Me kõik ju vaatame, loeme ajalehti juba netist. Tunnistan ausalt,
läbi ja lõhki meediaga üles kasvanud, meedias aega veetnud, lugenud, töötanud üle 30 aasta. Ma täna üldse paberilehti ei loe. Ma ikkagi loen internetist, on ju, veebisaiti, veebilehekülge. Nii et võib-olla, et minuga puudutakse kokku pidevalt, et ja enne intervjuud alati, kui keegi sulle helistab, ükskõik kus kohast, et täpsusta, millest jutt tuleb. Et ei oleks sellist väga halba üllatust. Kutsuti rääkima näiteks, no ma ei tea, viimasest olukorrast majanduses, on ju, mingi majandusspetsialist näiteks, on ju, ja siis küsitakse hoopis eraelulisi küsimusi. Nii et seda vältida alati tuleb leppida kokku, millest meil jutt tuleb, et ma saaks ka ette valmistada, vaadata mingid numbrid üle, vaadata mingi hetkeolukord üle. Tegelikult on nii. Ega samamoodi, kui ma lähen intervjuud andma, see on esinemine. See on endast andmine, enda tutvustamine, endale hea reklaami või halva reklaami tegemine. Järelikult ma pean valmistuma natukenegi. Võib-olla ma elutempo nii kiire ma ei jõua, aga ma siiski vaatan üle mingid asjad. Mina vaatan küll üle, kas see oligi täpselt nii, nagu ma mäletan. Sest mälu, teate, see võib alati sind alt vedada. Aga selleks on eeltöö, ma vaatan üle asjad ja lepin kokku sinuga. Sa helistasid mulle toimetaja, kas siis ütleme, suurtest telekanalitest või raadiost või sotsiaalmeediast või ettevõttest, kes tegelikult avaldab ka selle jutu oma lehekülje peal. Tänapäeval on seal läinud nii suureks, et jälgeb alati maha internetti. Jälgeb maha. Nii et tasub kokku leppida asju. Siis, kui tegu on kaameraga, siis alati vaata oma välimust. Et oleks ikkagi, et ei oleks sarakiljuuksed ja juuksed oleks enam-vähem kammitud ja et sa oleks ikkagi, ka hea riietus lisab sulle enesekindlust iseenesest. Et sa tunned ennast hästi, kui sul kõik on tipp-topp. Ja ei ole ka liigne öelda, et võib ka juuksurist läbi käia või küsida näiteks mingit nõu, kui sa pead pikalt olema eetris näiteks istuma seal mingi terve saate jagu näiteks on ju. Ükskõik, kas ta on peavoolumeedias või on ta väiksemas meedias, sotsiaalmeedias. Et tänapäeval on kõik ühed suured ekraanid. Nii, ja intervjuu käigus alati jää ka iseendaks, ära muuda kogu aeg oma arvamust ja ära hakka kuidagi mängima kedagi teist. Sest valel on ka lühikesed jalad ja sa lõpuks ei suuda lõpuni mängida seda rolli, mis sa võib-olla hetk tagasi just võtsid. Nii et kõige ausam, kõige targem ja kõige parem on jääda iseendaks. Sest sind kutsuti sellepärast, et sina oledki see, kes annab selle kommentaari või räägib meile midagi, ükskõik mis teemal. Ja täpselt nagu sai esinemise puhul rääkida, et ära hiieta, räägi lühemalt. Et mõnikord on nii, et alustad juttu, ise ka ei tea täpselt, kuhu sa välja jõuad. Kui sa oled närvis veel, kui sa oled natukene nagu endast väljas, sa veel oled, kaamera pandi käima, valgused kõik lükati peale ja hopp, esimene küsimus, puus, suraki kohe niimoodi, et lõi alust sind nõrgaks. Ja siis hakkadki heietama võib-olla. Võib juhtuda, on ju. Aga mis sellest päästab, on see, et räägi lühidalt taaskord. Ja keegi ei heida sulle ette, kui sa oled konkreetne. Konkreetne on ka raske olla. Konkreetne on ka, näiteks nagu sai rääkida lugude tegemisest, on ju, Aktuaalse Kaamera või jah, ütleme Aktuaalse Kaamera uudiste pikkus, reeglina on 90–120 sekundit ja sa teed mingist sündmusest, konverentsist näiteks ettega, uudisloo, kestab pool päeva või terve päev otsa 8 tundi konverents ja sina teed 2-minutilise loo. Peadki konkreetne olema. Võtma lühidalt kokku selle mõtte, mis seal toimus, on ju, jõle raske ülesanne, kohutav raske tegelikult. Aga hea küll, kui sa intervjuud annad, siis keegi eeldab, et sa pead olema nüüd tegema väga, ma ei tea, mammut tööd, on ju. Aga siiski, kui sa kahtled endas, räägi lühidalt. Mida vähem räägid, seda targem paistad välja. Võib ka nii öelda. Aga põhimõtteliselt, kui sa ikkagi ei ole kodus teemaga, siis räägi lühidalt. Ja hea vastus
esimesele küsimusele reeglina lisab enesekindlust, nii nagu ka ettekande algus on ülimalt tähtis. See on nagu start, 100 meetri start või jah, sellise või keskmaa jooksu start. Start on tähtis. Et kui mina alustan hästi, ma saan enesekindlust, ma kogun enesekindlust ja ma lähen hästi nagu liikvele. Ja hea vastus esimesele küsimusele annab enesekindlust. See on nagu golfimängus, lööd esimese löögi väga hästi, siis teine ja kolmas on juba kergem, rääkimata 4. kui sa ära puttad. Et sama on ka siis nagu selle vastuste koha pealt. Muidugi sa ei tea kunagi, milline vastus sisse läheb, aga kui see on otse saade näiteks, on ju, siis vaataja hindab sind ka selle järgi, kui hästi sa stardid. On ju, tuled mõnusalt, väike naeratus on näol, ootad küsimust, oled uudishimulik, et mängid kaasa mängu, on ju, ei ole siuke turris, ei vaata alt kulmu, et ei ole mõtet. Sa pead tegelikult püsima reporteriga ühe laine peal. Sest tema tahab ka teha head lugu, uskuge mind. Tema tahab ka head saadet teha ja kui sa mängid kaasa, no siis on kõik korras. Ja mitu korda olen siis nagu rõhutanud, et ole aus ja otsekohene. Et ei ole mõtet ennast võõraste sulgedega ehtida, ei ole mõtet hakata kuidagi ennast väiksemaks tegema näiteks ka või ennast suuremaks tegema. Et kõik peab olema balansis, kõik peab olema see, nagu sa oled. Ole aus, otsekohene. Siis tulevad ka head vastused. Nii, ole positiivne. Kehtib igal ajal, igal sajandil. Vahet ei ole. Me tahame positiivseid inimesi näha ja kuulda. Kuula küsijat 100%. Miks ma selle olen pannud? Sest tegelikult võib juhtuda ka niimoodi, et sa oled närvis ja sa lihtsalt ei kuulanudki küsimust. Muuseas, mina küsijana olen ka närvis. Näiteks võin olla. Siis on hea, kui vastaja lisab mulle enesekindlust, kui ma nüüd panen ennast nagu küsija rolli. Aga kuna ma olen mõlemas rollis olnud, siis ma tunnen mõlemat psühholoogiat. Ma olen küsinud ka mitu küsimust, ütleme ühte küsimust mitu korda. On ju? Ka selles mõttes, et ma olen närvis olnud ja selles mõttes, et ma pole vastust saanud. Igas mõttes. Nii et küsija peab küsima loomulikult hästi ja õigesti, naela peab pihta. Ja kuulaja peab ka küsijat kuulama 100%. Ja tegelikult on ka see, et ära mõtle kramplikult, mida vastata. Et vasta spontaanselt nagu tuleb, kui sa oled selleks, kogu aeg nagu mõtled, et nüüd ma vastan nii ja siis lähebki nässu. Kindel see. Et siis sa kuule küsimust, kui sa mõtled kramplikult vastusele. Aga võib-olla küsite hoopis teist asja. Aga sa olid nii hõivatud oma selle vastusega, et ei pannud tähelegi küsimust. Ka seda juhtub. Ka ma olen näinud hästi palju küsijaid või vastajaid, kes enne eetrisse minekut või enne seda, kui kaamera läheb käima ja küsimus tuleb, räägivad, nii et maa must. Kui tipp-topp jätab hea mulje, et selline, üldiselt sõnavahtu palju ka. Aga mina vaatan seda, et inimene tunneb ennast hästi ja ei karda kaamerat ja ei karda seda otse-eetrit. Ja siis läks kaamera käima, valgus peale, hopp, jooksis kohe kinni. See samane, kes veel minut aega tagasi või 30 sekundit tagasi oli selline, jumal, jovaalne ja rääkis ja kõik asju. Ja siis läks kaamera peale, ei tulnud midagi. Et esimene hetk võttis ikka aega, et uuesti kuidagi jalgadele saada. Ja oligi välja peetud kuni lõpuni välja, välja peetud on veel viisakas sõna, aga põhimõtteliselt oli raske. Nii et ärge mõelge kramplikult, mida vastata, vaid olge mina ise. Hea rääkida, aga lõppkokkuvõttes, kui ma tean ja mõtlen nende asjade peale, siis ma suudangi ennast kontrollida ja olla rahulik. Ja samas, nagu jällegi, kui esineja räägib, siis tegelikult jätkegi mulje, et te tahategi sellel teemal rääkida. Sellepärast te tulitegi siia ja sellepärast teid kutsutegi, et te tahategi rääkida, et teil on mida öelda. Neid inimesi eetris on üsna vähe, kellel on midagi öelda. Vaadake,
õhtul eetrit või vaadake päeva jooksul, kuidas on. Küll on igas ütlejaid seal, aga loomulikult on ka asjalikke, aga põhimõtteliselt jätke alati selline nagu mulje vähemalt, et te tahategi rääkida. Aga no reeglina ikkagi, kui juba teemaks läks ja te olete kutsutud, siis teil on midagi öelda ka. Mida ma veel panen tähele pannud, et eriti ebakindlad vastajad küsivad vastu. Mina küsin küsimuse, tema küsib selle peale, aga mis sina arvad? Aga on sul selline olukord üldse olnud? Ei, aga mina küsin praegu sinu käest. Või kui ma teietan, siis teie käest. Reeglina ikkagi reporter teietab, kui ta ei ole ühes koolis õppinud või pikalt koos töötanud ja ei tunne inimest maast madalast. Aga reeglina ikkagi teietame, on ju, ja reeglina me ei küsi vastu. Äärmiselt ebaviisakas. Jätab teist ebakindla mulje. Ja küll, kui ma tulen välja sellest olukorrast, aga nii on. Hästi palju on olnud ka selliseid olukordi. Teleintervjuu nagu räägitud, et reeglina kestavad siis 90–120 sekundit ja reeglina pannakse sinu vastusest, kui on selline lühike uudis on ju, päevakonverentsist näiteks on ju, 20–30 sekundit üks lõik. Mitu lõiku võib olla? Üks lõik. Pange tähele, kui vaatate näiteks täna AK-d või Kana 2 või TV3, et reeglina on nii. Niimoodi tehakse, niimoodi toimetajad toimetavad. Ja välimust korda sai öeldud, televisioon reeglina arvastab sinist värvi. Mul on tumesinine, aga see on minu lemmikvärv. Ja see on mõju hästi tegelikult, üsna. Aga teised värvid on ka väga võimalikud, et täpselt see, mis sulle endale meeldib, aga tume on teles hea. Säbrulist pole mõtet panna või täpilist pole mõtet panna, sest siis hakkab pilt nagu virvendama, siis peab kuidagi fookust paika panema, aga üldiselt ühes toonis näiteks. Nii et see riiete teema ei ole ka päris teisejärguline, ikka üsna tähtis. Ole rahulik, nagu ikka, enesekindel ja sõbralik. Sest reeglina ikkagi mulle tundub, et ikkagi ajakirjanik on loomulikult lugusid väga erinevaid, on ju. On väga olukordi väga erinevaid. Aga ega tema tahab ka lugu saada ja sellega võite nagu ka arvestada, et mängime seda mängu siis kaasa. Mina annan oma teadmisi, oma eksperthinnangu ja tema küsib. Ma aitan kaasa. Siis kui mul on sõbralik, aitan kaasa, siis tuleb ka hea lugu. Ja ma näen ka hea välja. Vaata küsijale otsa. Selline ebakindel kõrvale vaatamine ja nagu ma ei teaks, mida ma räägiks. Jätabki ebakindla mulje. Ikka pilk, kontakt, millest sai räägitud. Et see ei ole raske. Kuigi ma olen tähele pannud, et paljud ei taha otsa vaadata. Aga otsa ei pea vaatama ka puurides, et otsa saab ka rahulikult vaadata. Aga selline pilk, kontakt annab mõlemale poole enesekindlust nii küsijale kui ka vastajale, kui see on sõbralik. Kuula küsijat, nagu öeldud, ja aita teda. Me teeme ühte asja antud hetkel. Ja ära küsi vastu. Raadiointervjuu on natuke võib-olla teistsuguse, sest raadios on pikemad intervjuud, pikemad saated ja siis võid sa ei ole otse-eetris oma näoga, on ju. Tänapäeval on raadios ka võimalik kaamera peale panna, see ei ole küsimus, aga siiski. Et ära tegele millegi muuga, näiteks vaatad seal kuskil oma arvutit või kuskil vaatad mobiilinäpid, on ju, et siis sul läheb ka kontsentratsioon käest ära, et mõtte selle peale, et intervjuu ja kuula küsijat. Ärge tegelegi millegi muuga. Vali õige keskkond, vaata raadios võib nii olla, et ma annan mobiilis olles tänaval näiteks, et siis ma ei oleks nagu müra käes, et paneb seal kiireb auto mööda või tuletõrjeauto oma signaalidega, siis jäi kõik intervjuusse, on ju. Et ärge minge mürarikkasse keskkonda. Räägi loomulikult, et loomulik rääkimine, nii nagu te räägite. Raadios üldiselt on rahulikum rääkida kui teles, sest teles on nagu neid inimesi ümberringi rohkem. Kaameramees ja toimetaja ja stuudios on veel, ma ei tea, inimesi rohkem on ju seal. Aga raadios võid sa olla lihtsalt üksi ja mobiilidele vastad või kutsub sind toimetaja mikrofoni taha ja siis me oleme kahekesi. Kui on režissöör, siis tema tavaliselt ekraani või klaasi taga. Nii et saad loomulikumalt rääkida, tegelikult mulle tundub. Ja kui annad intervjuud, mis seda salvestatakse, mis pole otse, siis kui läks sassi, alusta uuesti. Ikka läheb sassi.
meil kõigil läheb sassi. Ja ära vaidle, vaid selgita, et kui näed, et küsija pani juba küsimusse sisse mingisuguse väite või mingisuguse aksioomi, noh, mida ka nagu ei tehta tegelikult, et mina tahan teada sinu arvamust, on ja siis sina räägid oma arvamust mulle, sellepärast ma sind siia kutsusingi. Siis ma lihtsalt selgitan sulle, on ju, isegi kui tuli seal mingisugune selline väide sisse. Nii et ei midagi keerulist, aga teatud nüansid, teatud nipid, teatud punktid, nendega võiks nagu arvestada. Ja võtan siis nagu kokku siis kõneosavuse 7 kasutegurit, et kui me siis peame silmas neid minu selliseid väikseid märkusi või tõdemusi või kogemusi, mida ma olen saanud siis selle aja jooksul, kui ma olin teles töötanud üle 30 aasta, päris pikalt tegelikult. Ja nüüd ma annan seda oma kogemust edasi koolile, Kohila gümnaasiumile, et tegelikult see tuleb kõik kasuks. Et te saate tõusta karjääriredelil, kui te oskate hästi suhelda. On ju, hea suhtlemisoskus lihtsustab teie tuttavist. Kuidas öeldakse? Et võetakse tööle oskuste järgi, lastakse lahti iseloomu järgi, iseloomu pärast. On ju? Et tegelikult, kui te olete hea suhtleja, siis te iseenesest olete juba parem inimene. Te kuulate, te jälgite, te küsite, te vastate, tegelete inimestega, inimeste juhtimisega. Ja hea suhtlus aitab sellele kaasa. Saavutate soovitud tulemusi. On ju, kui te esitate midagi ja suudate hästi esitleda, on ju, arvestades kõiki neid asju, mis ma siin olen rääkinud, siis tegelikult on ju see, et umbes 2/3 ideedest lükatakse tagasi kehva esinemisoskuse tõttu. Noh, sa ei suuda ennast kehtestada näiteks oma ülemusele, juhile või osakonnale, kes tegelikult mõtleb välja innovatsioone. See hea esinemisoskus aitab kaasa. Nagu ikka, mis on täna hästi palju välja tulnud, öelge oma mõte ära lühema ajaga. On ju? Lühidalt, selgelt, argumenteeritult. Kui läheb edasi juba küsimusteks, on ju, et miks see, siis täiendate, selgitate, aga panete fookusega puraki näksti ära. Nii on, nii ma arvan. See teie arvamus ei pruugi muidugi läbi minna, on ju, aga see on teie mõte ja sellest palka te saategi, et te mõtlete nii. Narveerimisest üle saamine, millest sai ka räägitud, on ju, sest tegelikult uurimiste põhjal siis püsib kõnelemine ju ajast aega suuremate hirmude ees. Et esimene on suremine, 3. on lendamine ja teine on avalik esinemine. Aga kui te peate silmas neid minu antud soovitusi, siis kindlasti aitab see kaasa heale esinemisele, heale enesekindlusele, heale ettevalmistusele ja kõik need on. Ja tegelikult ka esinemise juurest on tehtud, kas oli St. Louis'i teadlased uurisid, et inimene võib-olla 18 minutit püsib terav, et ta suudab kõike nagu haarata või vastu võtta, mida esineja räägib ja siis hakkab mõte kuskil lendama, et mis ma õhtul kodus süüa teen ja kuidas mu lapsed täna on ja nii edasi. Et siis tuleb alati mõelda jälle uusi selliseid nagu esinemisi nagu appetizereid välja või selliseid nagu mõnusaid uudishimu tekitajaid, et kui on pikem esinemine, sest inimene väsib ära lihtsalt. Ta lihtsalt ei jaksa kogu aeg kuulata ühel samal toonil, et ta peab vahepeal saama sellist nagu energialaksu esinejalt just. Ja mina ütlen ka, et narveerimine, loomulikult narveeritakse, aga kui on esinemine, siis mina kohvi näiteks ei soovita juua. Siis lähed liiga emotsionaalseks võib-olla, siis liiga süda puperdab ja siis võib käest ära minna. Ja inimesed, kes suhtlevad tõhusalt, teevad ka rohkem ära. Nad on produktiivsemad.
nad suudavad oma kõigepealt eesmärgi välja öelda ja siis selles suunas liikuma hakata. Nagu öeldud, eksisite, inimene ikka eksib, see eksimine on täiesti inimlik, täiesti arusaadav. No korra ütlesite, vabandust, läks valesti, aga ärge pidevalt vabandage. Siis tempo läheb käest ära, olete ebakindel, ise lähete valele rajale, närv tuleb sisse, muutud higiseks, on ju. Et kui tegelikult läkski väike asi valesti, noh, pole hullu, et räägite, teete parandate kiiresti ära, lähete edasi või jääte isegi, jääb mainimata see, kui see lihtsalt ei olnudki selline suur eksimus. Oli see Tartu linnas, oli see Tallinnas, vahet ei ole. Et ei maksa pidevalt vabandada. Ja sellega te innustate ja mõjutate inimesi, kui suudate väga täpsel toonil oma eesmärke ja sõnumit välja öelda ja te saavutate palju rohkem, uskuge mind, ja igal sammul. Aga endaga tuleb teha tööd. Nii, et ma olen valmis tegelikult nüüd kuulama teid, küsimustele vastama. Et kõik need mõtted, mis ma siin nüüd tegin, sai ära öeldud. Et kui on küsimusi, hea meelega vastan. Sest koolis ka ma ütlen noortele, et küsige, ega muidu teada ei saa. Ja küsimine on ka omaette selline julgus ja omaette oskus. No nii. No võib-olla siis on kõik nii selge. Aga võib-olla on küsimusi. No vaat nii. Aga aeg läks tegelikult lennates, ma loodan, et teil ka. Et ei olnud väga igav, et tegelikult mõtteteri ja selliseid suuna andmisi ja suuna näitamisi oli palju. Et igal juhul ma vaatan, et on chatist tulnud üks küsimus. Aitäh! Aitäh teile ka! Igal juhul oli väga meeldiv. Ja kunagi ei tea, kus me võime kohtuda ja kus me võime uuesti rääkida kas samadel teemadel või hoopis teistel teemadel. Aga ilusat päeva jätku teile. Kõik head! Recording.